Эфиралда буго Хунзахъ телевидение, байбихьулеб буго «Иргадуа» передача. Жакъасеб нижер передачаялда аслияб къагӀидаялъ бицине буго чуязул ва гьел рокьулезулги хьихьулезулги хӀакъалъулъ. Цебе заманаялдаса нахъе чуяз аслияб бакӀ ккуна инсанасул гӀумру-яшавалда гьоркьоб. Цебе умумузул заманаялъ чу хьихьулареб ва чу гьечӀеб къайи-русен цониги букӀинчӀо. Чуязда рекӀун сапаралъги унаан, рекьариялъеги чу хӀалтӀизабулаан. Чода рекӀарал бихьинчиясул гурони къартӀги букӀунароан. Щивав инсанасда берцинлъи абураб рагӀи-рагӀигун цебе бачӀуна берцинаб гьайбатаб тӀабигӀатги, гьенир рекерулев чуявги. Кин бугониги, промышленнияб революциялдаса хадуб 18-абилеб гӀасруялъ машинаби раккигун чуяв хьихьи мугӀрузул районалда дагьлъана. Чуялъул ункъабго хӀетӀе хисана ункъабго машинаялъул гьуккуялъ ва чода нахъ бан хур бегулеб букӀараб бурц хисана тракторлъул бегиялъ. Гьанже телевизорлъухъ балагьарал нуж гӀенеккизе бегьула районалда ругел цо-цо чуяв рокьулезухъги чуяв хьихьун гьезаса пайда босулезухъги. ХӀусейн, баркала, жакъа заманги батун, нижгун гарчӀвализе разилъаралъухъ. ХӀусейн, кин дуда рагӀуд ккара гьав чуяв хьихьизе? Дие гьал шаржал вукӀухъо имгӀалдасан цебе, дие кидав чуялги рокьулан, гьитӀин къоялдаса нахъ гъоркьги букӀунан чуязда. Гьелъ гъоркьиса соналъ байбихьанха чуялгун плотно заниматься гьез, гьеле гъоркье ккун. ЛъагӀелдан сверан гурищ? Да. Жакъа къоялда чан чу буги дур гьаниб? Жакъа къоялъ гьабалъ буго нижеца хьихьар чуялги руго, прогулкаялги руго чуял, чуял руго скаковой, 13 чу в общем, киналго цадахъ. Гьав чуязул скачкалда гӀахьаллъи гьолищ нужер чуяз? Гьол, нижер санайл скачкалда рачун гӀахьаллъи гьолел чуялги руго. Щибаб соналъ нижеца призовойги босула. Исана соналъ двухлетний заездалда гьоркьо нижер тӀоцебесеб бачӀанха чу. Гьоркьиса цинги тӀоцебесеб бачӀунанха. Дур гьав чуязда рекӀин лъимал вачӀунищ гьани, яги гӀицӀго туристазе хьихьун вижалищ гьав? Туристазеги ругоха рачӀун, нилъерго гӀолохъе рачӀуна, школьникал рукӀун гӀемерис рачӀунелги. РачӀунха, малъула, лъазабула жодоцаго, жодорго желание ругел чагӀи рачӀун рекӀинал нижеца. Дур кин бербалагьиявги иппотерапиялде? Иппотерапия лъиги бербалагьиявги, гьеб в дальнейшем реализовать гьес ккола. Гьеб лъималазе цӀакъ полезный хӀалтӀи буго. Жакъа чу босизе хираго чӀоларищ? Хира чӀолиги рукӀун, учузеги рукӀуна. Жакъа къоялъ чу боси гурони содержать гьайги букӀун хъулъул. Заманги холи, гӀарацги холи жо букӀун. Гьав чуйца хер гурони, тӀокӀаб батӀи щиб жо кванал? Хер гурони нижеца ази корм кьола, овёс, ячмень, рукӀун отрубал, жакъа къоялъ лъалде гьоцӀо кьол чагӀиги чуязе. Чакар кьолищ азе? Чакарги кьола, цӀамги букӀун азе бихьизаро. Стабильно кормить гьез ккол жал руго чуял. Гьав гьабсагӀат риччан тунуха хатӀи. Гьав жани сверизул ракӀ бугищ нужер? Руго, нижер конюшняги буго, жаниги рачун нижеца гьал хасилел жаниги хьихьула. Риччан тол чуялги руго, гӀемерис чуял жани хьихьула нижеца. Абула, дельфинги чуги бищун цӀодора хӀайван бугилан, дуц щиб гӀелел? Бугеха цӀакъ цӀодора, цӀакъ сихӀира, санал рарагӀан чу сихӀирлъулел олха. Лъимадул, 3 сон мар лъимадул интеллект букӀунел олха чуязул. ГӀемерисе росулъ чагӀазул гӀарзал рукӀуна гьаб росулъ чу хьихьизе гьуварил абура. НухтӀеги жо кӀанцӀун рачӀунел гӀура. Гьеб бищунго проблема букӀунеб заман буго хасилел, мегъи рагьа рахцала, къватӀи чуял риччан та рахцала. РукӀун гӀарзалги рукӀуна, элъ нижеца гарбада ралиги, косотӀо ралиги рукӀуна, кварал светоотражающий. Киналго эл чул хьихьул чагӀаз гьариги букӀинарищха? ТӀад рай чу кӀанцӀул жо кӀуна, къаси яхцала машиналъул канлъукь кӀанцӀул жогил ол чу. Эл кӀварагӀан хурзахъ ритӀаниги, гӀадан чи гьечӀеб бакӀалъи магӀарда ритӀаниги, гьедин сон лъикӀ букӀинанха. Дур бербалагьиялда жакъа къолде бищун хири чу кинаб бугеб? Бищун хири чу скаковой чул рукӀунха. Породистый, чистокровный скаковой чузул лъикӀ багьа буго. жакъа гьелъ. Россиялда жан нилъер бищун гӀемер чуял ругел ракӀ буго гьабсагӀат Ингушетия, Кабардино, Осетия, гьелеб республиказда изан руго чул, любительзеги руго, нилъерал данде ккуна гьенир изанго. Цин дуца изагӀан гӀарац букӀунел хиричуллъухъилан. Примерно кигӀан гӀарац букӀун, бищун? Чода бар букӀун, чо букӀун скаковой, чо букӀун магӀарди бачуни, чо букӀун рокъо просто хьихьара. Гьелъул породалдаги, гьелъул жиндирго чода бараги букӀунха. Гьелъул эбел-ин щал ругел халонги букӀунха, багьа рекъон. ХӀусен, дур гьаниб щиб породалъул чуял ругел? Дир гьанир руго магӀарул пород буго, карачаевский пород буго, полукровно английский, чистокровно английский чуялги руго нижер гьаниб. Дур пикруялде, гьаб гӀадамазул гьав чуялдехун интерес цӀикӀкӀунищ бугеб, яги дагьлъун унищ бугеб? Жакъа лъагӀан туристазул халон хадув гьезул интерес цӀикӀкӀун буго. Амма местный жителяз гьоркьоб халон хадув гьезул гӀолилал гурони кӀуди чагӀазул асаб букӀунарха гьезда интерес. Гьаб гӀун бачӀуни гӀелалъе, гьаб чуялдасан щиб мукагӀалъи бугеб, гьаздехун руссанани? Жакъа къоял жани, телефонал жани, компьютерал цере рукӀинегӀан, риидал каникул ругезегӀан чу тӀусерул, дица рии рехулан чу тӀалахъа цадахъ, щибниги ракӀ гурхӀичӀоха. Чод цадахъ хвар заманалда. Гьеб полезный видги буго, постоянное движениеги букӀун гьелъул, физическийги букӀун къвакӀараха. Гьав районалда ругел, гьав чуял хьихьизе ракӀалде бугездехун вуссун, щиб дуца абилеб, гьезие щиб насихӀат гьел? Гьезие насихӀат гьел хасилел, чул цо хадуб халон, бербалагьи гьун хьихьизеги, хьихьулелъ нахъ лъикӀун хьихьизеги, гьаб вид спортаги развивать гьабизе, конный спорт развивать гьабизе. Нилъер жакъа къоялъ жаниб ичӀел мал бищун лъикӀ рукӀуна скачка. Цо дагьа нахъ ккун буго нилъ батӀизе данде ккун, гьеб развивать гьун, финансировать гьун хадуб бокьилан лъикӀ. ГӀолилазулги интерес баккизе, гӀадамазулги интерес букӀин лехъ. Ахирал соназ киса-кибего цебетӀун ун буго чуязда рекӀун гӀадамал сах гьабулеб физкультураялъул цо направление, иппотерапия абун. Иппотерапиялъ кумек гьабула рукьби унтарал, неврологические унтаби ругел, синдром Дауна бугел, нервабазул унтаби ругел, бронхит, астма, лъикӀ рагӀуларел рекӀел унтаби ва диабет бугел гӀадамазе. Чуязда рекӀиналъул инсанасул черхалъе бугеб пайдаялъул хъвана жиндирго тӀахьазда Гиппократица. Кин бугониги, индустриализациялъул заманаялъ чуязул инсанасе бугеб пайдаялъул кӀочон тана. Иппотерапия цӀакъ цебетӀун ун буго Европаялъул хӀукуматазда ва Америкалда. Нилъер хӀукуматалда гӀемерисеб иппотерапия хӀалтӀизабула ДЦП-ялъ унтарал лъималазе. Иппотерапиялъ гьединал лъималазе кумек гьабула жидеда сверун бугеб тӀабигӀатгун, гӀадамалгун, хӀайваналгун хурхен ва гьоркьоблъи гьабизе, тӀубан сах гьаричӀониги заманаялъ жидер бугеб унти кӀоченабизе. Кин ракӀалде ккара дуда гьав чуял хьихьизе гьаниб бакӀасда? Чу хьихьизе ракӀалде ккана, гьитӀин къоялъ нахъе ацӀихъ буги рокьел. Интересги бачӀун, гьедин байбихьанха, гьадин прогулка гьазе, туристалги ругелъул, гьедин байбихьанха. Чан сон бугеб дуца бизнес? Балатила уже цо лъабго сон гӀаги батила гьоркьо. Плюс-минус. Жакъа чу босе, бищун учузул чу босе, кигӀан гӀарац кьун? Бищун учуз чу босе ккани цо 70-80 тысяч гӀаги къваригӀунатила. Да, учузги щолатила, гъол породалда бан букӀуна, полукровныйли рукӀуна, цӀакъго хири рукӀуна. Ну, нилъер магӀарул чу босе ккани 50-60-ги гӀолигал. Карачаевский рукӀуна, гъол дагь хириги рукӀуна. 100, 120. Ну, гьав, къо хӀехьоли нилъер гьанир лъикӀал руго карачаевский, дица 120-ян росана ункъго чу, Карачаево-Черкесиялдаги ун, 140, 150 гьединан лъикӀал чу росана дурас. Карачаевский гурони дур гьаб чу дуркӀор цоги щиб породалги? Гьенир цо кӀиго магӀарулги вуго, нилъерго породалъул, гьанир магӀарул хъура хутӀарал бацӀцӀадал карачаевский дузул чу руго. Дол къо хӀехьолиги рукӀун, цо къаркъалуги лъикӀаги рукӀун къо хӀехьола. МагӀарул чуца хӀехьол къо, гъолъул цо рост гьитӀин вугил абун, гьелъ, а так гъуз асакӀал хӀехьолули магӀарул рукӀун, магӀарухъ лъикӀаги рукӀун гъол бетӀерицан. ГӀералахъ хьваз. Гьав чуяс хер гурони, гьазие цоги щиб кьолеб квен? Дица гьезие кьола овёс. Цо-цо лъие 5-6 килограмм къойил радал бала гьезие. КӀиго таргьаги бащдаги 15 чой, гьеб кколаха хӀисаб рехала. 5-6 килограмм цо-цо чой. Гьеб буго, гьадин хӀисаб, суточный доза чой кьезе кколеб. ЦӀикӀкӀунги гьегьуларо, гъозул коликал лъугьине гьегьула, дани цӀикӀкӀанани, хуялде хӀинкъи уна, да корма гьагъадин жо цӀикӀкӀан. Мехида бакӀалда рихьулел гӀемер туристал рачӀунел гьазда рекӀине риги букӀине, сратилха хасал букӀуни гьадин туристаз? Хасало букӀунаро. Хасало рукӀуна, яхъ ахӀ рачӀар чагӀи нижецаккун кататал, хасало гьадин движение букӀунаро гьаниб. Хасало нижецаго кваназаун, риччан тул чуралцинги радал кванай жо кьун. Муслим, дуца гӀалахалда хьихьулевха рукӀуна росулъ ругел чуялги. ГӀемер гӀаданзул гӀарзалги рукӀун росулъ чу хьихьулев. Росулъ гьал чу унаро росулъ гӀемер. Кин бер балагьи ун росулъ чу хьихьул чагӀаца? Росулъ чу хьихьул чагӀаца хьихьизеги, чияр гъой биччанги толигун хьихьичӀосан лъикӀ буго, эл гӀаданзул гаргарги уна. Дирго руго чуял магӀарда табун буго. МегӀер гӀалахал дура чӀезарула ханчи, мегъ къараго, дуре чарари, дуре унаралайзун даги рикӀкӀад магӀард. Мегъ рагьараго рачӀун гӀодой жалго. Хьихьулегун гьедин цо хадуб халан ун, гьедин хьихьискелха гурунани босиги босун биччан тун, гӀадназул гаргар канишлъиго унаро. Гьази гьабули дару, саба, прививка букӀунищ, щолищ гьази? Гьази букӀуна, гьагъаб хер баккулаго, гьагъаб нугӀал рахун гъозде. Эл прививкаги гьабун букӀан жецха. Гъози гуроха, гъози гьабула, эпримекилан укол вукӀуна, цоги батӀи чанго рукӀуна. Ну, укол гьайз кколаха гъорортиз. 10, 21 нух гьабула, хадув 10 къосанги гьабиз ккола, повторно. Цинги тӀокӀ къварилъи унареб нугӀалъ. Гьав чу доркьо кин унтай бищун тӀиритӀун вукӀуни? Унтейилан гьезул гьалеха гьаб гущинахъа гьезда гьоркього гьабил унти дир гьани цониги гьаб чу унтунил абун гьедин жо букӀинчӀо. Цо-цо хӀал ккараб мехалъ цо рекъ дун цонигилъ мал кьабу гьагъадинан букӀун гурого гьедин низтӀе бахун унти гьедин жо бихьичӀо гьадин битӀа бицани гьаб гущин заман гьоркьо гьазда гьоркьо вукӀа. Муслим, гьав чуял хьихьулгун, асликъал кинал захӀмалъаби рукӀун? ЗахӀмалъи гьезул щиб бугин, гьел ани рачӀинго радал, гъол кьалад гъоркь лъолеб альтрапал рукӀуна, гъол рацӀцӀин кколаха, цингиги жив-жиялъул. Гъол рацӀцӀуна жо гьавла, гьедин гьеб захӀмалъи вугин гурого, ну, бигьи жоги гьечӀоха, бокьуларев чияс эбги гьабуларо. Хала, а так чу бокьулев чияс гьеб жо захӀмалъи гуроха. СагӀат унаха гъоб, сагӀатги бащдаги уна гъол чуял кьололи, гьагъа рацӀцӀуни, лъухьули, гъоб лъухьиз ккол чу полностью, да, букӀун гъоб гиргахтун хъолъун гьагъадин моментал рацӀцӀи ккол. Ишо тӀокӀ гьелъул захӀмалъи щол. МухӀаммад, абулха жиб-жиб чо жинди-жиндир гӀамал букӀун. Ну, гӀамал букӀун гъозул, цо букӀун да, цо хӀанчӀи. Гъодин моментал цо контролировать гьайз ккола туристал рекӀарахъалъ. Хала, так тӀокӀ къварилъи гъозул букӀунаро. Жакъа чуял хьихьизе рокьаралги, гьел хьихьиз хъунуй чагӀадехунги дуца щиб абил, кин насихӀат гьабил гьез? Дица айла чу босул чиясда чу бакъизавги, кваназай, цингиги гъоб мацӀ лъаларел руго, битӀарицан дицаги гьал туристазухъе рекеризази, цингиги гьедин гӀакъуба бихьизази дица туларо. Дунгоги цин пешком ун, дица чуялъеги отдых кьола. Гъодин гьайчӀунани гъоги хӀалакълъула, гъоги истощаться гьавула. Эл цо лагъадин моментал гьайз ккола. Гьенир балай дурго цониги хӀалакъил абизе чу гьенир гьечӀо. Гьанир гьале дуда бихьулеб бакӀ буги, поток туристазулги рачӀине ине руго, чӀара заман букӀунаро цо-цо къолъ. Гъодин кваназги гьавулел гьечӀони, уходги гьавулел гьечӀони, тӀукъиги кьабула гъозаха, моцӀ жани ахӀула кьабул чиги, на ункъабго хӀатӀитӀи къвай кьабула. Гъодин гьайчӀони, гъозги цингиги хӀал щун, цингиги хӀалакълъун рилълъунаро. Гъоз гьабулел гӀарац буго, гъоз ахвезайз ккола. Надо тратиться. Давай, сахлъи, нужер нухитӀе. Нилъер районалда гӀемер руго чуял рокьулел ва гьел хьихьулел гӀадамал, амма гьезда гьоркьор руго жидеца гьел хьихьулеб хвел гьабулелги. Росулъ риччан тун машинаялъул нухде кӀантӀун машинаялъеги шофёрасеги зарал ккарал хӀужаби гӀемер руго районалда. Жакъа нилъ пашманлъизе ккола Россиялъул рикӀкӀадал шагьараздаса рачӀарал туристазул цӀикӀкӀун рокьи букӀиналдаса чуяздехун нилъер районцояздаса. Щибаб санаялъ нилъер районалда 9-абилеб маялъ гӀадалъун билълъараб хӀужа буго ГӀавгӀартиниб чуял риччаялъул тартиб тӀобитӀула. Гьениб гӀахьаллъи гьабизе рачӀуна батӀи-батӀиял районалдаса гӀадамал. Амма дир пикруялда, соназдаса соналде гьел чуял риччаялъул къецазда гӀахьаллъи гьабулезулги хал гьабулезулги кьерал нукъсанлъулел руго. Гьанже гӀун бачӀунеб бегӀералъул сундениги рокьи гьечӀо, гьезда кӀочон тун буго жидер умумуз машинаби къанагӀатаб заманаялъ мугӀрулги мегъалги свераралъе чуязда рекӀун. Чу буго хӀикматаб хӀайван. Чуязул букӀуна лъикӀаб память, гьезда ракӀалде чӀола нух, гьезда ракӀалде чӀола гӀадамал. Чанги сон гьоркьоб аниги, гӀадамал ратӀа рахъизе лъала. Бекерулеб чуялъул рекӀел кьаби бахуна 250-ялде. Гьезда кьерал ратӀа рахъизе лъала. Гьез бищун дагь 25 литр лъел гьекъола къоялда жаниб. Гьел рахъун-чӀехъаго кьижула. Бищун хехаб чоца 70 километрал нухлул манзил тола сахӀтида жаниб. Чуялъул ракӀ инсанасул ракӀалдаса 10 нухалъ кӀудияб буго. Гьездаса къо хӀехьолеб хӀайван цониги гьечӀо. Цебе бицаралда рекъон, чуяз жакъа къоялдаги кӀудияб бакӀ кколеб буго нилъер гӀумруялда жаниб. Гьез гӀураб бакӀ кколеб буго медицинаялда, спорталда жаниб, рекьариялъулъ ва туризмалда гьоркьоб. Гьединлъидал чуял рокьулезги гьел хьихьизе тӀаде росаразги чуязде кьезе ккела кӀудияб кӀвар, гьезул сахлъиялде, киналго шартӀал чӀезарун хьихьиялде. Гьале, хириял телевизоралъухъ балагьарал, ахиралде щвана нижер жакъасеб передача. Нужее нижехъ балагьаралъухъ баркала, сагӀат лъикӀаб батаги.